Tere. Minä olen Tamur Tohver. Oma kokemuste rohkel loomeettevõtja teel olen uuendusi ja arendusi läbi viinud paljude eri vanusest, soost, rahvusest, erineva positsiooni, sissetuleku ja elukogemusega inimestega. Kuid kiireid ja tulemuslikke lihtsaid otsuseid on vaja langetada iga päev. Autoroolis, eksamil, ametikohustustel, lapse hindeid vaadates või kus iganes mujal. Olen kogenud, et ainult veendumuslik enda intuitsioonile kindlaks jäämine aitab meid elus ette tulevaid takistusi ületada. Me teame, et maratoni läbimiseks on vaja teha see esimene samm, kuid lõpetamiseks ka see viimane. Tihtilugu on raskem kui paistab, sest pole pealt näha ühtegi toetavat teadmist. Endasse uskuma õppimiseks, aga ei ole vaja tingimata ronida Everesti otsa. Ei pea lõhkuma seda enesekindlust, mis sul juba on. Vastupidi, just selle säilitamiseks uute toetavate väärtuste ja oskuste abil on vaja leida jõudu ümbritsevas endale kindlaks jääda. Selleks peabki need väärtused ja oskused endast enne üles leidma ja seejärel nähtavaks tegema. Mäletad, kui soovid jääda sinna, kus on su sõbrad, suhtle nendega. Kui soovid jõuda kaugemale, kuula nende nõuandeid, kes seal juba on. Seega, tule. Hirmu ei ole mõtet karta.